Dai hte nang gaw WCC, muna, dai rai na, dai gaw, baw gaw ya na WCC, dai hpung up wa rai na, dai gaw ya hpung kawngsi gaw i, dai gaw dai, ya na. Ndai hpung, buga hpung a ningbaw hte hpung kawngsi a ningbaw ni hku na rau nna hte ni, nawku hpung dai hpe baw rai nga ai Hkristu a awng sharawng ai buga hpung, Hkristu a awng sharawng ai hpung tai wa hta gaw, ndai ni grai ap nawng ai hte woi awn nna sa wa, ndai hpung kawngsi ningbaw wa hte rau hpung komiti ni law law rai nga ga, ndai ni yawng gaw, ndai hpung baw tai, Yesu baw tai nga ai hpung hpe galoi mung n daw n hten n run hta woi zinlum kahkyin gumdin nna lam shagu hta rawt jat galu kaba wa hkra, myit hkrum mangrum hkra, Kawa Karai Kasang a awng sharawng ai hpung tai nga lu hkra, chyawm shakut na lam nga ai. Bai ga din hku na, Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 13, oi, daw kaji 1 kaw na. Ya, ndai gaw, 13 she, 13. Bai hti yu ga. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte Karai Kasang a kasha chye chyang ai hpunda hte dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai shinggyim ya a lanang hta lu hkra rai na, rai nga ai. Ndai gaw, anhte Hkristu a hkum hte shadawn ram ai, tai lu hkra, ndai nawku hpung gaw mayat zawn ai hte maren, anhte a nawku hpung gaw Hkristu a hkumhkrang rai nga ai, dai hpe chyawm law sa wa, hkumhkrang hta, hkumhkrang ngu jang gaw, myit ai mang ai amyit, bawnu lawm ai, amyit lawm ai, abaw lawm ai i, myit masin salum rawng ai, lagaw lata hte hkawm sa akan ra nga, ndai ni hpe hkum tsup wa hkra gaw, anhte kadai ni sa galaw ya na? Ndai gaw, hpung kawngsi, EC komiti ni myit shalat na, hpung masha yawng hpe ndai lam de woi shadu lu na matu gaw, hpung komiti ni woi myit shalat ai, dai magam bungli hpe, chyawm myit hkrum da magam bungli hpe, nawku hpung a, buga hpung a ningbaw rai nga, hpung up ni hku na ndai hpe gara aten gara hku na ladat bai woi shaw let, woi awn sa wa ai lam hta, hpung masha hte hpung komiti ni gaw ndai ni n hprai mat hkra, byin tai lu hkra, jam shakut sa wa na lam rai nga, shaloi she anhte a hpung gaw dai Hkristu hta shagrin jat wa, Hkristu a hkumhkrang langai mung n yawm mat i, n hkrak mat yawng gaw, Hkristu a hkumhkrang hta lagaw lata, ahkum akan ni kaw na salum bawnu ni n yawm mat hkra sa wa na lam rai nga ai. Dai kaw byin lu na matu shada tsawra ai myit hkrum mang rum lam, anhte shada da, hpung a magam bungli hta komiti hpaw an ni, ningbaw amu madu ni, sara sarama ni, hpung up ni, yawng gaw ndai kaw myit mang hkrum ra, langai mung nang shoi nang sha n ngu ai, lapran kaw nbung n shang hkra mung, anhte ta gintun nna sa wa ra. Dai n rai jang, komiti ni, dai komiti ni hte hpung magam gun, sara sarama ni, hpungtau ni, hpung salang ni, ndai ni mahkra gaw galoi mung shinggan na nbung n shang lu hkra, galoi mung hpa baw na yang, anhte kaw na, kaga wa kaw na lama nbung shang wa ai zawn i, lama mi sa shang langai hpe myu mi sa tsun yang, dai tinang hkrai n mai hparan ai, dai kaw na lu ai hpe, dai hpung komiti ni, hpung magam gun ni, yawng gaw rau hkrum sha, dai shaloi dai zawn re byin wa, dan re masa pru wa ai, ngu ai hpe yawng rau sha chyawm shan nna gara hku, anhte hte n ang ai rai jang, dai n mai ai rai jang, anhte grau nna shada ta gindun nna myit mang shabawn na, hpran nna grau nna shawng lam de jawm sa na, sasana mahkrun jawm hpaw ra ai rai jang mung, dai gaw yawng myit hkrum ai hte jawm sa wa na lam rai nga ai gaw, shada tsawra ai hte myit hkrum mang rum rai na lam rai nga ai. Ngwipyaw simsa kabu gara ai shara, anhte a nawku hpung gaw galoi mung gade e yu dat ai shaloi mung, grai simsa ai, shada tsawra myit hkrum mang rum rai nga ai hpe mung mada lu na matu, dai zawn re yawng e kabu gara ai shara re ai ngu nna mu mada lu hkra, ndai hpe sa wa na, ya nang gaw ngai hku na sa mu mada ya, grai ngai hku na ndai lam hpe grai laban shani mai anhte a kaji kawa ni tsun da ai ga, hka shi langai chyawm lu ai, shat di langai sha chyawm sha ai ni, lam maw langai sha chyawm hkan ai nga nna tsun da nga, anhte n hka ga, myit hkrum ga nga nna, rau lu, rau sha, rau hpawng, rau de, nawku hpawng rau sha chyawm hpawng nna, nang kaw laban shani rau lu, rau sha rai nga ma ai hpe mu yang, anhte a kanu kawa, ra nau mai, woi awn nga ai WCC, nawku hpung a kahkyin gumdin nga ai hpe sa mu yang, rai ya anhte a buga hkan gaw, nawku hpawng ngut ai hte, dai kaw kaga manam ni sa du shang lawm ai ni hpe pyi, bai n lu shaga dat, dai ni mung tawng sa shang lawm ai tingnyang kaw na gaw mu mada, rai n lu yu wa yang, dai ni gaw yawng bai pru mat, bai n lu shaga hkat mat. Ya nang kaw gaw dai hku, program langai mi bai yawng, myit hkrum mang rum rau lu rau sha hpawng bai nga nga yang, ndai grai kasi yu lam ai lam, grai kabu gara ngwipyaw ai buga hpung, nawku hpung rai nga ai ngu ai hpe ngai hku na grai hkam la lu ai hku re ngu. Ndai zawn kaga, tara maigan ni hku na mung, anhte a hpawng nga ai, anhte a hkrum tsup ai, anhte a nga ai shara ni hta, sa mu yang, shanhte a matu grai simsa dum ai kabu gara ai shara, anhte a hpawng galaw ai, poi galaw ai shara ni hta daram maigan ni sa shang lawm yang, grai simsa ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai shara re ngu ai hpe sa mu mada na, dai ahkyak kaba rai nga ai. Dai ni gaw Hkristu a hkum hpe shagrin jat nga ai lam rai nga ga ai. Yawng e awng sharawng ai kasi kamang tai, yawng, ndai ni a hpawng, ndai ni a hkrum tsup ai shara, ndai ni a galaw ai bungli gaw, ja sha htap htup nga ma ai. Yawng e kasi yu la na zawn re shara tai hkra gaw dai ni, anhte hpung hpe woi awn nga ai kawmati kanu kawa ni a lit mung rai nga ai. Dai nawku hpung hpe woi awn nga ai hpung up hpung tau, hpung sara, sarama ni, hpung salang ni, yawng a lit mung rai nga ai, ndai ni byin tai awng dang ai gaw, dai ni a woi awn ai chyeju rai nga ai. Dai ni mahkra hpe Karai Kasang awng sharawng ai rai jang, wunli lu chyeju hpring ai nawku hpung byin tai nga na re. Karai Kasang awng sharawng sai, Karai Kasang ra sharawng ai hpung tai wa sai ngu jang, gade e hkum da da, gade e pat da mayu tim, gade e sa jahten mayu, kunglau mayu tim, n lu kunglau ai, shi kunglau ai mahtang, shi hpyen hku sa wa ai mahtang she, shi hte nang kaw sa shang ma na, dai lam, shi grai jahten sharun mayu nna sa wa tim, Shawlu Damasku de lung wa nna, kamsham ai Hkristan hpung ni hpe wa gyit dun na matu, zingri na matu, hkyen lung wa ai, rai timung, Htawra gaw tengman ai hte ngwipyaw ai lam byin nga ai, shi mahtang hkrun lam kaw na myit galai ra na mahkrun shi hta byin wa ai. Ndai zawn re, Karai Kasang a lam lajang yawng e kasi la mai, garai awng sharawng ai shara tai wa sai nga jang gaw, mungkan e jahten sharun na lam hpe, anhte hpa n tsang ra, anhte a bungli n rai nga, Karai Kasang a bungli hpe she anhte galaw ya, nang kaw jawm rau sha, jawm hpawng nga ai, jawm myit yung nga ai, kanu kawa ni yawng gaw, ndai Chiang Mai mare na magam bungli hpe jawm hkrum tsup ai n rai, Karai Kasang a magam bungli hta jawm hkrum tsup nga ai, Karai Kasang a magam bungli hpe jawm gun hkrai nga ai ni rai ga ai majaw, anhte a bungli ni, anhte jawm hpawng ai, jawm tawkban ai magam bungli ni, jawm gun jawm hkrai lam gaw, garai awng sharawng ai lam tai sai nga jang, gade e mung jahten sharun n nga ai hta, Karai Kasang a, Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe anhte shagrin jat nga ai, laning hte ning hpa ya, htap masum re, ginra, bai gaw kap shan ai lam, ndai lam ni mung ya, anhte nang kaw sa kan, sa du nna, na dat yang, nang kaw na kanu kawa ni masing jahkrat dat ai bungli ndai gaw, ya anhte hpang de bai du na aten hta, anhte sa wa yang dai kaw, yup shara, kaga n tam ra na kaga, anhte a buga ginra, Myen mung de buga ginra shagu de nga ai ni, Wunpawng amyu sha ni sa du yang, kaga shara kaw sa manam n Nang gaw alum alat tinang dum nta tawn rai na, kabu gara simsa ai, ngwipyaw ai lam hpe sa hkam la lu na re ngu, ya kaw na shiga na yang pyi, sha naw na yang pyi rai, myit alum sha simsa taw nga ai, buga, ndai WCC a shawng lam masing ni hpe na yang, rai, ya kaw na pyi myit ngwi myit pyaw lam lu la ga ai, ngu dan jaw, grau nna dai ni gaw, anhte kanu kawa ni hte ndai hte mi hkum tsup lu, n hkum tsup hte, dat hte ndai laman gan lajang ai hte, kasa Pawlu a Ehpesu masha ni hpe, hpung masha ni, hpung kanu kawa ni, chyoi pra ai hpung kanu kawa ni hpe shadum dat ai lam hpe anhte kalang mi, ai hku na dai hte hpe gaw myit chyeju kaba sa. Ya, ndai ga baw hta hkan nna sara hpe san mayu lam ni nga ai kun? Manit 3. Daw kaba 3, Chyum daw ra kaji 12 hpe mahta na re kun, sara pra, dai ra hpung up, i, hpung up ni, nawku hpung a ningbaw nga ai. Hkristu hkum hpe sharin jat, Hkristu hkum hpe sharin jat na. Chyum daw, daw kaji 12 hpe mahta ai. Re kun. Nambat 3. Mahta ai chyum daw ra. Oh, mahta ai chyum daw. Gara chyum daw. Ga baw, ga baw gaw ma 12 ma lawm rai di, dai gaw a, sam ai. 11 gaw ra, daw kaji rai nga, Ehpesu daw kaba 1, 4 daw kaji 11. Hkristu a hkum hpe sharin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli matu chyoi pra ai ni hpe shatsup shagup na, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang ai. Ndai hpe dai lam byin lu na, chyoi pra ai ni, hpung ningbaw, hpung up. Ndai gaw, ga dim gaw e ndai Hkristu hte shadawn ram ai rai sa ma i, shadawn sharam ai nawku hpung rai sa ma i, shadawn ram ai nawku hpung hpe gaw shawt da ga nga rai sa ma i, ga baw lai. Shadawn sharam ai, shadawn ram ai, shadawn sharam nang gaw. Shadawn ram ai. Shadawn ram. Shadawn, shadawn ram ai. Hkristu a, Hkristu hte shadawn ram ai nawku hpung hpe gaw sharat da ga, sai grai chyeju. Ya gaw, ga san de sara sharin na lu la hpe na lahkawng tsun na yawng chye la ga, chye sai ni rai. Ndai gaw, daw kaba 4 kaji gaw nnan hpang de hpa baw nga ta? Ndai daw kaji 5 law. Madu langai. Madu nga ni. God ngu ai hpa baw re. God ngu ai hpa baw. Karai Kasang, Savior ngu gaw, Lord ngu gaw, ndai wa re yaw. Madu Lord ngu. God mung n re, Savior mung n re, Jesus mung n re, Lord. Madu langai sha. 4:13 kaw gaw, mungkan masha ni kaw hkum tsup ai ngu langai hta nga kadai re? Yesu sha hkum tsup ai wa re, mungkan ting na masha ni kaw. Ndai wa hte shadawn na zawn re ni byin mu ta, anhte. Shi hpe gaw dep ai hpe gaw n rai, rai timung, shi zawn zawn re ngu shadawn ram ai ni byin mu ta, shi masum gaw bai hti yu mu. Anhte nga nga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha chye chyang ai hkrun lam hpe dep lu nna, hkum tsup. Dai kaw na gaw ngwi, hkum tsup kai. Hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte. Kai, hkum tsup ngu ai masha kadai? Hkristu. Hkum tsup ngu ai langai sha nga mungkan gaw, hkum tsup ngu ai masha Hkristu. Dai hte shadawn na zawn re ni san mu, shadawn na zawn zawn re ni tai mu nga hpe lu la hku re. Rai na langai mi gaw, nawku hpung a baw, nawku hpung a ningbaw gaw Hkristu. Hpung up ni hpe dai lit ap da sa ai. I, dai hpawt ngu ai le. Dai majaw, shi n nga majaw, baw gaw shi re, rai timung shi gaw dai hpung a hpung up hpe ap da sa ai. Ndai gaw kawngsi hpawn ni bai nga sa ai. Dai hku hkrang wa ai. I. Dai majaw moi ngai nnan e, kawngsi hte seng gaw kaga ni rai mu ga, ngai lawm yang lawm, lawm yang lawm yang, salang langai mi, nang hpe gaw Karai Kasang ap da ai da. Dai hpawt pau ai sara sharin ai majaw, chyeju kaba sai. Dai lu la le ngai, ram mali masum lu la. Lang lang pyi lu la re. Rai yang gaw, dai hpawt Hkristu a hpung hpe e sharin jat wa ga, nga ga baw hte, anhte hpe garan kachyan ya, Sara Wa hpe grai chyeju dum sai ngu.